Yĩtawa kwaku nĩ ikundi ya Biovision Africa Trust, ala methĩĩtwe maikwata mbau ũĩmi wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na ũĩmi wa kũĩkĩĩthya kana nĩtwakwata lĩu ũla waĩlĩte kũtũmĩa mĩsyĩnĩ yitũ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twendaa kũneenea ĩũlũ wa agroecology policy. Kaunti ya Makueni nĩyambĩĩiw'e mwakanĩ mũthelu. Twenda ũmanya kana nĩyambĩĩe ũthũkũma. Yo kĩĩ nĩ kyaũ? Kĩtha kĩitethya aĩmi ata kana kĩmatethetye ata? Na ala matetheeisye kũseũvya. Na ĩndĩ nĩtwenda kũmanya we wenda kũtetheew'a ata nĩ kana wĩthĩe nĩwambĩĩa kũĩma nĩma ĩĩ ya agroecology. Wenda kũtetheew'a ata nĩ kana wambĩĩe kũĩma nĩma ĩĩ? Na ĩndĩ no ũtũnengeleelye ũtũmani waku kana ũsũngĩo waku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0783556411. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ, na ĩndĩ eka nĩthokye aeni maitũ nĩ kana matũtavye masyĩtwa moo na mathũkũmĩlaa va. Na ĩndĩ nĩenda kwambĩĩa naku, John, nũndũ we ndwĩ mũeni mũno. Tũlilikanie masyĩtwa na ũthũkũmĩlaa va. Karibu. Asante sana Robert, na ethukĩĩsya, masyĩtwa nĩtawa John Mũtĩsya, na nĩthũkũmanaa na shirika yĩtawa Biovision Africa Trust nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Makueni, vala twĩthaa tũivundĩsya aĩmi ũĩmi ũla tũwĩtaa agroecology, na ũla twĩthaa tũimũelesya vamwe na policy ĩla tũvĩtũkĩthĩtye nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Makueni. Asanti na karibu sana John, kuma Biovision Africa Trust. Karibu sana Martin, tavya masyĩtwa na ũthũkũmĩlaa va. Asante Bwana Robert na ethukĩĩsya onthe ala mwĩ mĩtambonĩ wa Mũtongoi, mũyethukĩĩsya kũkwata ũvoo mũseo wa ĩũlũ wa ũĩmi ũũ tũwĩta ũĩmi wĩ thayũ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Martin Mũtie Mũnyao, nĩthũkũmaa ovisinĩ wa ũĩmi vaya Makueni County, na nĩthĩtwe nĩ ũla ũnatonyethisye kumanwa na kũkwata policy ĩno tũmĩta Makueni County Agroecology Policy 2025. Nĩnethĩawa nĩ desk officer, na nĩnĩthĩawa pia ndisisania na maũndũ ma syĩndũ ila tĩmaa vaya Makueni, ila tũsyĩtaa value chains. Twĩthĩawa twĩthĩte tũyĩ develop nĩ mbingĩ ila twĩthĩawa tũyĩma vaya Makueni na kũĩthya. Kwoou twĩthĩawa tũineenea maũndũ asu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Asante sana. Asanti na karibu sana Martin Mũnyao kuma serikali ya kaunti ya Makueni. Ngujiri, karibu sana. Majina na unafanya wapi? Karibu. Asante sana. Kwa majina naitwa Ngujiri Kihoro na nafanya na shirika liitwalo PELUM Kenya, ama Participatory Ecological Land Use Management, na hii ni mtandao wa mashirika yasiyo kiserikali ambayo yanafanya na wakulima wadogo wadogo, wafugaji na wale wa kulisha samaki. Na mimi ni mfanyakazi upande wa Lower Eastern na Coast. That's the whole of Ukambani, Kajiado, Kilifi na Taita Taveta. Asante na karibu sana Ngujiri Kioro kutoka PELUM Kenya. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya, ũsu nĩ Ngujiri Kioro kuma PELUM Kenya. Nĩweew'a kana nĩwaũngamĩe Lower Eastern, Ukamba, Kajiado na part ĩmwe ya Kĩsoanĩ. John, nenda kwambĩĩa kwaku, kwa tũelesye kwa ũkuvĩ, yĩla tũũneenea agroecology, kĩĩ nĩ kyaũ, na kĩkaa ata? Asante sana Robert na ethukĩĩsya. Nĩasya ĩla tũũneenea agroecology, twĩtha tũineenea ũĩmi wĩ thayũ, na ũĩmi ũla ũũsũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ, ũĩmi ũla ũũthũkũma na mawĩthyũlũlũko maitũ, tũteananga mawĩthyũlũlũko maitũ, na ũĩmi ũla ũtũmĩa syĩndũ ila itwĩthyũlũlũkĩte kwondũ wa kũĩma na kũkwata lĩu na kũkwata mbesa. Ũĩmi ũla ũteananga mawĩthyũlũlũko. Nĩtũũneena ĩũlũ wa kũtũmĩa sumu, fertilizer na chemicals ila ingĩ syanangĩte mawĩthyũlũlũko maitũ. Ũĩmi ũyũ ndũũtũmĩa syĩndũ isu, twĩtũmĩa nzĩa ingĩ ila iteananga mawĩthyũlũlũko maitũ. Na syĩndũ ila syĩ nthĩnĩ wa mawĩthyũlũlũko maitũ syonthe siũthũkũma syĩ in relationship na kĩla kĩngĩ, vate kĩmwe kĩũ affect kĩla kĩngĩ negatively. Asanti sana. Nenda ũka kwaku, Martin, ndyĩsĩ w'o walany'o wa agroecology Makueni wambĩlĩile va na kwa oyu ũvikĩte va? Asante, Bwana Robert. Walany'o ũũ wa wĩsĩthya nĩtwetha twĩmaa ũĩmi ũla wĩ thayũ wambĩlĩilye mwakanĩ wa 2024, na wambĩĩe na yĩsilya ya nũndũ ata tũtonya kwĩma twĩsũvĩa mawĩthyũlũlũko Makueni, na tũyumya syĩndũ ila siũseũvya mĩĩ yitũ vandũ va kwananga mĩĩ yitũ. Kwoou ĩla yĩsilya yĩu yookie, nĩyesĩlile ovisinĩ wa ngavana witũ na waesa ũtheea wavikĩa kwa ovisi witũ wa agriculture, mũnene waziri witũ wa agriculture, na avĩtĩthya na concept ĩsu yaandĩkwa na yesilw'a kwa partners, na yeethĩwa yĩ concept nzeo, na tweethĩwa twĩ na kĩndũ tũnakĩtaa roadmap, twaseũvya roadmap ya ũndũ tũtonya kũdevelop kana kũseũvya policy ĩno. Na nĩngwĩsĩla kwa nzĩa ĩsu, roadmap ĩsu, partners manokie mashirikiana na County Government of Makueni through His Excellency the Governor, na tweethĩwa twĩ na yĩsilya vamwe ya kumya policy ĩno ĩtetheesye mũĩmi witũ na mwene nthĩ witũ wa Makueni. Na ndyasya kĩu kĩnaambĩĩwa, concept ĩsu yamina ũthi the processes ila syaĩlĩte kwĩthĩwa yaendie, nĩtwokie tambĩĩsya na aseũvya timu nzeo, technical team, yaokĩla na ĩthangũ twĩta draft one of that document. Yaseũvya yosete maũvoo kĩla vandũ, ila tũsyĩtaa secondary data collection, na tweseũlikĩla ila tũsyĩtaa primary data collection, na twakwata draft one of that policy, na nĩyo tũnamĩsilye ila nzĩanĩ syonthe syĩsĩlaw'a mathangũ. Makueni yĩthaa yĩ a bit structured in terms of public participation, in terms of kwĩsĩlya syĩndũ mĩvĩanĩ ĩla yaĩlĩte ta county assembly, maũndũ asu monthe makũnĩka, na mwishowe twesa ũkwata policy ĩno twĩmĩkũna twĩ na partners ala manaĩ aingĩ, actually over eight of the partners ala ngwĩtha ndĩmamention o vaa tũendee. Na ndyasya policy ĩno by 2025 November, mwai wa 11, matukũ 7, nĩw'o His Excellency Governor witũ Mutula Kilonzo wa launchie policy ĩsu na yeethĩwa yĩ in use. Kwoou aĩmi maitũ kwa oyu nĩtũendee na kũtũmĩa policy ĩsu kũkũna ũĩmi witũ ũla mwaĩlu. Asante. Asante, tũkĩte vau tũmanye ĩthũkũmĩte ĩkavika va. Ngunjiri, nataka kuja kwako. Nimesikia Bwana Martin ameongea kuhusu partners wenye walisaidia katika kutengeneza policy hii ya agroecology. Ndio. Kama Pelum Kenya, sijui kazi ya partners ilikuwa gani na nyinyi haswa kama Pelum Kenya? Kazi ya partners ilikuwa kuleta ile ujuzi wa kutengeneza hii policy, kwa sababu tumeweza kufanya policy zingine kwa kaunti zingine, mojawapo Murang'a County, na hiyo ndio ilikuwa ya kwanza Kenya mzima, na hiyo ndio ilikuwa like our benchmark. So partners, kwa sababu pia inahitaji ufadhili, inahitaji pesa nyingi. So kila partner alikuwa analeta kile ambacho anacho ili kuweza kufanikisha hii safari. So katika Pelum Kenya tulikuwa na ufadhili kidogo wa kuleta wataalamu ambao waliweza kutengeneza the draft of the policy, na pia tuliweza pia kusaidia wakati wa launch. Najua partners wengine pia walifanya ile mambo ya public participation. Waliweza kuleta the county government and even other partners together ndio waweze kujadiliana kwa umoja. Na hiyo iliwezeshwa vizuri kwa kutengeneza MOU na the Makueni County. So kila partner alikuwa na hiyo uelewano na kaunti ya Makueni, na pia waliweza kusema ni nini wanaweza saidia ili kufanikisha safari hii. Aha, asante. John, nenda ũsyoka kwaku nĩ kana ũtũelesye yo agroecology policy, kana ũĩmi ũũ wĩ na vata mwaũ kwa mũĩmi wa ĩlembeta ya Ũkamba? Nĩ asante sana Robert, nũndũ wa ĩkũlyo yĩu. Nĩasya ũũ nĩ ũĩmi wĩ vata nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, nũndũ kũũ kwitũ nĩkwĩthaa kwĩna mũnyao, na mavinda maingĩ nĩtũkaa tũkakwata mbua naĩ, na ũkethĩa tũinakwata lĩu nesa. Na ũũ nĩ ũĩmi wĩna solution kana wĩna ũsũngĩo nthĩnĩ wa mathĩna maingĩ, nũndũ nĩtũũneena ĩũlũ wa ũvandĩlĩku wa nzeve, mavinda maingĩ ũkethĩa tũiũkwata lĩu nesa. Na nĩkwĩthĩwa twĩĩma ũndũ vataĩlĩte. Mavinda maingĩ nĩtwasyaa, tondũ netha ndyasya, ũĩmi wĩ ndũũ na mawĩthyũlũlũko maitũ. Na nũndũ twĩananga mawĩthyũlũlũko, kwa mfano, tũiũtema mĩtĩ, twĩĩma wĩ mĩtĩ, tũtunganĩtye syĩndũ, tũvandanĩtye syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Agroforest kana mĩtĩ yĩ nthĩnĩ. tĩyananga mawĩthyũlũlũko maitũ, ona kwĩsĩla, ona etha nĩ kĩw'ũ, ũndũ tũtonya kũtemea kĩw'ũ mĩũndanĩ yitũ. Ĩĩ. Tĩyananga mawĩthyũlũlũko maitũ, ona indo nĩ incorporate ũĩmi wa indo. Kwoou ĩsu diversity ĩsu nĩetae kĩla twasya kũ spread risks. Na ngalĩkonĩ ĩsu nĩsaĩthĩa etha na aĩmi maitũ tũinasya, nũndũ mavinda maingĩ twasyaa kũlya mbatanĩo ya Ũkamba tondũ twaneena kana nĩtwĩthaa tũteũkwata mbua nesa. Kwoou kwa nzĩa ĩngĩ twĩthaa tũiseũvya kĩla twasyaa microclimate. Ũkethĩa etha nĩ mawĩthyũlũlũko maitũ nĩmetha matonya kwĩtha me maseo. Na etha nĩ mĩtĩ twavanda nĩtonya kũkusya mbua. Kethĩwa nĩ mbua yaua nĩtonya kũkwata kĩw'ũ kyu mũthanganĩ witũ. Kethĩwa nĩ mĩthanga yitũ nĩtwamĩsũvĩa. Kwoou nasya, twasya agroecology kana ũĩmi ũyũ nĩ ũtũnengae long term solution, ĩla tũmĩtaa sustainable production. Ũkethĩa tũtonya kũkwata lĩu vandũ ve ĩvinda yĩasa. Kĩla kĩngĩ twasyaa ũĩmi ũyũ, nĩtwasya ũĩmi ũyũ nĩ mũseo kwitũ nũndũ ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba nũndũ nũtũetee maũkwati me kĩvathũkany'o. Ĩĩ. Ĩla tũũneena about diversity, tĩtũngany'e syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o mĩũndanĩ yitũ. Na kĩndũ kĩĩ nĩkĩũtuma aĩmi maitũ makwata syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Tondũ tũweta agroforestry, for example. Nũndũ tũweta ngewa ya ũĩmi wa indo. Nũndũ tũweta, nĩtendee na kwĩtha, tendee na kũ keep away kuma vala ve monocropping kana kũvanda kĩndũ kĩmwe. Syĩndũ isu syonthe siete ũkwati nthĩnĩ wa mĩsyĩnĩ yitũ. Na tondũ naweta nĩasya tĩtũmĩa syĩndũ ila locally available. Kwĩseũvĩsya vau na maũndũ ala angĩ. Kwoou ngalama ya ũĩmi yĩtha yathi nthĩ. Na nĩkyo kĩtumi tũũvundĩsya aĩmi nzĩa sya kwĩseũvĩsya vũũ, nzĩa sya ũĩthya wa indo ũla ũtũnenga inputs, organic ta vũũ, mbolea kuma indonĩ, na nzĩa ingĩ syĩ kĩvathũkany'o na sya kũkita na maũwau tũteũtũmĩa ngalama yĩ ĩũlũ. Na nzĩa isu tũikwata ũkwati wĩ ĩũlũ. Na products ila syumana na ũĩmi ũyũ syĩthaa na thooa mũseango wĩ ĩũlũ vyũ. Na nzĩa ĩsu ndwĩthĩa no ĩlembeta yitũ nĩyaendeea na ũkwata ũkwati wĩ ĩũlũ na lĩu kĩla tũkĩtaa food security. Kwoou solution ya ĩlembeta yĩĩ yitũ ya Ũkamba nĩ kũenda agroecology way. Asanti. Martin, John nĩwaelesya amwe ma maũseo ma policy ĩno, na nĩtwenda ũmanya yo main goals kana syĩleelo ila nene syĩ nthĩnĩ wa policy ya Makueni nĩ myaũ? Asante, Bwana Robert. Sorry. Kana nasye ndiongeleela o vanini kĩĩ kyawetwa nĩ Biovision Africa, maũndũ aa ma kĩĩ tũkĩta agroecology policy. Ne guide, Makueni tũnaseũvisye guide ya kũtetheesya aĩmi na partners na extension service providers twĩke ũĩmi ũla mwaĩlu wawetwa nĩ Biovision Africa vaa. Na ndyasya, ndiongelela vanini katika ĩ definition, ũĩmi ũũ wa tũwĩta kilimo hai kana wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko wĩ na element itatũ ila nĩ very important. Kĩndũ kya mbee, ũĩmi ũũ nũkwĩthĩa ũinenge ndaĩa ũndũ tũkwĩkalany'a na syĩndũ ila twĩkalaa nasyo ta nyamũ, isamũ ila syĩkalaa kũ mĩthanganĩ, nũkwĩthĩa pia ũinenge ndaĩa ĩla yĩtawa humanity, nũndũ twĩthaa tũyuma ũĩminĩ wa syĩndũ ila syĩna masumu na syĩndũ nthũku itonya kwĩthĩa iyananga malĩu maitũ kũya mĩũndanĩ, tũseũvye lĩu wĩ safe for the community. Na kya katatũ, twĩtha tũyĩsisya ũndũ guide ĩno ya agroecology policy yũkie yamulĩka mũno kũsisya ũndũ tũkwĩtha tũ interact na mĩthanga yitũ ĩla tũkũĩma. Twĩthĩie tũnananga mĩthanga yitũ mũno na kũtũmĩa nzĩa mbingĩ ila tũsyĩtaa synthetic products, syĩkwĩtha syĩtũmĩka mũno, syĩtũmĩkĩte mũno ikananga mĩthanga yitũ, ikananga mĩtĩ yitũ kũya mĩũndanĩ. Na yu nũndũ nĩ twĩna digital world, twĩ digital world kwa ũmũnthĩ, maũvoo nĩmeũsemba mũno, wĩtha kwĩthĩa mũĩmi kĩla ũnĩkwona sana sana nĩsyo nĩkwĩka, na ingĩ ti ila syaĩlĩte. Ndiũka katika ila lengo sya policy ĩno ĩkwĩtwa Makueni Agroecology Policy. Nĩ mũonza, nĩ mũonza, malengo aa nĩ mũonza, na ndyasya lengo ya mbee nĩ twenda kuma ũĩminĩ ũla ũneethĩtwe wĩ mũthũku, tũlike ũĩminĩ ũla ũkwete maũndũ ala meũtũseũvĩsya mawĩthyũlũlũko. Ĩĩ. Tũmĩtaa transitioning to agri-food systems that enhance agroecological practices. Isu nĩ our number one, nũndũ twĩthĩe twĩmĩte naĩ for long, na twenda ũvĩndũa. Number two, nĩtũkwenda kwĩtha na kũla kũtũngĩĩa kĩla kĩnanangĩkie. Ve kĩndũ tũkĩtaa restoration of biodiversity. Tũneethĩtwe na syĩndũ nzeo naku ĩtina myakanĩ naku ĩno ũkakombea ũmũnthĩ ũndũ 1980 kwailyĩ nũndũ Makueni kwilyĩ 2026. There's a very much difference in terms of forest cover, in terms of ũndũ mĩthanga yitũ yĩkalĩte, in terms of inhabitants ila syĩ kũu mĩthanga nĩ mbĩndũku, nĩ kũvĩndũku na kũkathũka kũu. Na ĩndĩ maũndũ maingĩ methĩwa mekw'o, maũwau ala nĩ maũsikanĩte na nzĩa sya kũya, nzĩa sya ũĩmi witũ, kwĩthĩwa kwĩ more defined. Wesa ĩthĩa malĩu ala tũkũĩma, they are not even a good diet. Kwoou tũkĩte vau tũke tũvĩndũe, wĩse ĩthĩa ĩla tũ restore biodiversity, nĩtũka twĩse ĩthĩa nĩtwambĩĩa ũtũngĩĩa kĩla kyanangĩkie tene, twambĩĩa kwona mĩndoe. Oyu kwa oyu yĩthĩtwe yĩ mĩnini mũno, twambĩĩe kwona ila ngeli syĩnzaa maima ĩkasũvya mĩthanga yitũ. Twambĩĩe kwona ĩla mĩdudu tweethĩawa nayo tene ya kũsũvya, ya kũete ĩla tũmĩtaa pollination kwa Kĩsũngũ, yongeleke. Kwoou ĩla tũkwĩtha twĩ restore biodiversity, those are the things. Ona tweethĩĩtwe twĩ na mbeũ ila tethaa tĩĩma, ve ĩmwe kwa oyu twĩthaa tĩĩmĩte Makueni ndengũ. Tũkalea ũsisya nesa mũno yĩendee na kũ extinct, nĩkwĩsa kuma katika existence nũndũ wa mawĩmi maitũ mathũku, ĩthele, nũndũ wa maũndũ ala maendee. Kwoou, that is the second one. Na twĩasya ya katatũ, nĩtũkwenda kũhakikisha maũndũ ma soko. Aĩmi nĩmethĩawa na makũlyo maingĩ kana ene nthĩ makũlasya yu syĩndũ ii taĩma syĩkana nasyo ata na nĩ agroecological in nature. Tũka tũseũvye syĩndũ syĩtaa enterprises, agroecological enterprises, tũke tũ develop infrastructure nzeo ĩsethĩa ii taĩma, ii twatavw'a nĩ Biovision, tasyĩma nĩsyũkwata soko. Actually, twĩna yĩsilya ya kwĩkĩa so many outlets in strategic areas. Aĩmi maitũ ĩsethĩa nĩmatwaa syĩndũ syoo makasyonanie, nũndũ tũkwenda a lot of publicity on this, ĩsethĩa nĩsyateka. Ũsu nĩw'o ũndũ wa katatũ katĩ guide ĩno ya agroecology policy ya Makueni yĩendee na kũtũtavya. Kĩla kĩngĩ kya kana nĩ maũndũ ma kũya nesa. Twĩthĩte tũteũya nesa healthy foods. And again, safe. Maseũvĩte ata malĩu aa kũthi mĩĩnĩ yitũ, kũthi mĩĩnĩ ya nyamũ ila tĩthasya, safe food na feed. Wĩsethĩa navo vau nĩtetha tĩyĩma malĩu tũũmeta healthy, safe, diverse, nĩtha yawetwa nĩ Biovision vaa. Mena kĩla kĩndũ. Wenda nĩtũkũĩma tĩme malĩu matũnenge a lot of diet in us, nutritious, na wĩsethĩa kĩla kĩngĩ kya mwiso, culturally accepted. Kwa Kĩkamba twasya kĩendanĩtye na kĩthĩo. Kĩendanĩtye na kĩthĩo. Mwaitũ mesũngũka mũno, saa ingĩ maisũkwata kĩla meoya masupermarketinĩ maitũ. Maisũngũka kũu mĩũndanĩ mesya kĩla matonya, nũndũ mesisya ũndũ syĩkanĩwe nasyo. Syĩkanĩwe nasyo. Iyũkũvikĩa kũkethwa, makew'a nthoni wa kũũa kana kwosa kĩndũ kyu. Kana kalate lengo ii, ve ĩla ĩngĩ tũmĩta ya katano, ambayo nĩ kũ-enhance capacity. Strengthening the capacity of the extension service providers, kana ala asomethya, ala mekũnenge aĩmi maũtũĩka ma ũĩmi ũũ wa agroecology kana kilimo hai. Twenda ĩtethĩa nĩma all the partners na stakeholders ala me in that line ya extension nĩmethĩwa me avundĩsye na ĩndĩ maĩtha na ũtũĩka. Twambĩĩte na maofisa ala twĩ namo kũya nyanjanĩ, methe me na ũtũĩka waĩlĩte kũtũnenge ekali maitũ kana ene nthĩ ũvoo ũũ wa agroecology. Na nĩngwĩtha ndĩweta o ũndũ kwĩkĩtwe ĩvinda yĩĩ yũkĩte, nũndũ tayari tũkũnĩte, twĩ na milestone ila tũkũnĩte ĩũlũ wa ũndũ ũsu wa athũkũmi ma serikali kwĩtha me well capacity built na other partners. Na sya thanthatũ, ndiasya nĩ kĩĩ sya at least to make sure enabling environment nĩyeethĩwa yĩvo. Nĩ kenda ithyonthe, na ĩla ngũweta ithyonthe, weta mũĩmi, ala ashirikishi twĩ namo kana partners ala tũkũna wĩa namo vaa Makueni, na ĩ government. Na ĩla tũweta agroecology, kĩla kyaĩle kwĩtha kĩlika akilinĩ sitũ mwĩthukĩĩsya nĩ maũndũ aa ma, it's a multi-sectoral approach. Actually, agriculture ĩ yoka kana ũĩmi wĩ w'oka tũitonya. Nĩtũkwenda andũ ma health, nĩtũkwenda andũ ma climate, nĩtũkwenda andũ ma water. No, that's all about agroecology. Na nĩtũkwenda a lot of economic planning na financing. Nũndũ nĩkĩkwenda mbesa, ũndũ Pelham waweta. So, nĩkĩ multi-sectoral. Na yu ĩla tũ create that enabling environment through His Excellency the Governor, nũndũ twĩna, ũkasisya CIDP itũ, nĩ resilient, yenda resilient economy. Resilient economy na sustainable. Yu ndeto ĩsu yĩ kwa CIDP, five term kind of a plan, ĩtwonetye kana nĩtũkwĩtha Twĩ lengonĩ aswa ya kũimplement agroecology nesa Makueni. Na ĩndĩ nĩwetaa kya mwiso. Nũndũ wa ĩvinda. Kya mwiso nĩ kĩĩ kya at least inclusion. Tuhakikishe amwaitũ akũũ, andũ aa mena mamutha me mwanya, me mwanya, andũ metaa PWD kwa Kĩsũngũ, ayuthi, na atumĩa, na ala mena myaka mingĩ, nĩmethĩwa me ausisye ũndũnĩ ũũ wa kũĩma kĩlĩmo kĩĩ tũkĩta kĩlĩmo hai kana agroecology. Kwoou objective isu syĩ mũonza twaivulavulangany'a, ũka wĩthĩe nĩsyatũminĩa mathĩna twĩ namo mawetawetangwa nĩ Bwana Biovision, Bwana John. Asante sana. Asante, Martin. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, tũendeea kũneena na John Mutisya kuma Biovision Africa Trust, Martin Mũnyao kuma silikalĩ ya kaunti ya Makueni, na Ngũnjiri Kĩoro kuma Pelum, Kenya. Na ĩndĩ tũendeea kũneenanĩsya ĩũlũ wa agroecology policy ya kaunti ya Makueni. Twenda ũmanya yo ĩthũkũmĩte ĩkavika va, na ĩndĩ twenda ũmanya we ta wĩ mũĩmi nĩ kyaũ kĩla wona kyaĩlĩte kwĩka ũkatetheew'a nĩ kana o naku ũkalika nthĩnĩ wa nĩma ĩĩ ĩkwĩtwa kilimo hai kana ũĩmi wĩ thayũ. Ngũnjiri, nataka kuja kwako. Martin ameeleza seven goals zile ziko katika ile agroecology policy. Ndio. Sijui kama implementation imeanza Makueni, imefikia wapi, na nyinyi kama partners, kazi yenu ni gani pale? Asante sana. Tumeweza kutengeneza kitu tunaita implementation plan, kwa sababu tunahusisha watu wengi. Kwa hivyo tulitaka tujue, kwa hiyo seven principles, ni nani atafanya nini kama shirika, kama serikali. Na tumeweza kutengeneza the plan, which is now na consultant aweze kututengenezea into a final document, ndio tuweze sasa kuleta tu validate pamoja na the partners wenye tulikuwa tumeshirikiana na wao, na pia tuweze kujua sasa nani atafanya kazi gani. Kama shirika, kama Pelum Kenya, kazi yetu kubwa ni mambo na kueneza mambo ya agroekolojia. Tangu uanzilishi wetu 1995, tumeweza kushirikiana na yale mashirika ambayo sio ya kiserikali ili kuweza kufundisha wakulima wadogo, wafugaji na wale wa samaki njia mbadala wa kufanya kilimo. Kwa sababu hapo jadi tumeweza kuona tunatumia kemikali ambayo yanaharibu mchanga, tunatumia madawa ambayo yanadhuru afya. So tumeweza kufundisha yale mashirika ndio waweze kufundisha wanachama wao, kwa sababu wanafanya na wakulima ambao wako kwa chama. So kazi yetu kubwa ni hiyo. Kazi ingine kubwa tunafanya ni mambo ya kueneza masoko ya kilimo hai na ile ya agroekolojia. Tumeweza kutengeneza masoko kadha kadha, that's in upande wa Murang'a, kuna ingine Kiambu, na kuna ingine iko Kajiado, upande ya Kiserian. Ukambani bado? Ukambani bado. Kwa sababu Makueni ndio itakuwa kipaumbele cha kueneza mambo ya agroekolojia katika Ukambani kizima. Na tutaweza kushirikiana kwa ukaribu sana. Kama ni mambo ya training, tumeweza kufundisha wale extension officers wao mambo ya agroekolojia, that's number one. Number two, tumewaonyesha ama tumewapeleka wakaona hii agroekolojia ikifanya kazi. So walienda benchmarking upande ya Murang'a na wakaweza kuona kumbe hii ni njia mbadala wa kufanya kilimo, na ni kilimo ambacho kitaweza kusaidia mkulima ule mdogo. Jambo lingine ni kuleta vijana na wamama kwa agroekolojia, kwa sababu tumeweza kuona ndio wamama wanafanya kazi kwa shamba ama vijana wanafanya kazi kwa shamba, lakini yale mapato yakikuja ni mzee anaweka Mzee ndio anaenda nayo. Anaenda nayo, alafu anaenda town ingine ama kwa center, alafu anamaliza. So tunajaribu kutetea vijana waweze kupatiwa sehemu tu kidogo ili waweze kufanya biashara yao ya, kama ni ya aggregation ama kuleta pamoja mazao. Wamama tu, kwa sababu wao ndio wanalea watoto sana, tunajaribu kutetea wazee wawapatie angalau sehemu kidogo waweze kufanya kitu kama kitchen gardening. Na kitchen gardening ndio mfano mzuri sana wa kuweza kueneza agroekolojia. Hiyo ni utafiti ambacho tumefanya. Na unapofundisha mwanamke ama mama, uko guaranteed ama uko na uhakika familia itasimama. Itasimama. So tunajaribu kuwaleta kama a program. Lingine ni ile mambo ya uteti ama advocacy. Tuweze kutetea wale ambao tunafanya kazi nao, that's wakulima na wafugaji na wale wa kufuga samaki, ili serikali iweze kutunga sheria ambayo itawafaidi, kwa sababu sheria ambayo tumeweza kuona kwa sasa haitilii mkazo usaidizi kwa wale wakulima wadogo, ikiwa ni mambo ya mbegu, iwe ni mambo ya fertilizer. Kama mfano, hatuna fertilizer subsidy ya Kilimo Hai. Na ni kitu ambacho tunajaribu kupigana na, okay, tusaidiane na serikali ili tuweze kuona pia ile inputs ama organic inputs yanaweza kuwa subsidized, ndio huyu mkulima mdogo pia aweze kupata the fertilizer. Na hizo vitu. Lingine ni kuweza kuangalia mazingira. Vile Bwana Munyao amesema na rafiki yangu John, mazingira lazima yawe yanaangaliwa vizuri ndio uweze kupata manufaa ya mazingira yale. Asante. Yes. Acha niende kwa John. John, tienda kũmanya yo mũĩmi etetheesya ata vaya nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya kana agroecology nĩyĩthaa yĩ successful, kana nĩyathũkũma nesa vaya mũũndanĩ. Na inyw'ĩ ta Biovision Africa Trust, mwĩtetheesya mũĩmi ata nĩ kana kũelewa ĩ agroecology na kwambĩĩa ũmĩtũmĩa? Asante sana, Robert. Nĩasya aĩmi kĩla maendee na kwĩka na kĩla tũendee na ũmatetheesya nakyo nĩ kũmaete vamwe. Nĩasya twĩthũkũmana na farmer groups kana ikundi. Vala twĩona vate ikundi nzeo, tũkamaete vamwe makaseũvya ikundi nĩ kenda wĩthĩe nĩtweetha tũimasomethya. Na ĩndĩ twamina ũmasomethya, vau nĩvo tũcreatĩaa ala tũmetaa TOTs kana ambassadors, atũmwa. Tũmetaa the organic farmer ambassadors. Ala namo maĩle ũi makasomethya angĩ. Kwoou tũseũvĩtye ikundi na tũkamatetheesya ikundi isu nasyo ũkethĩa nitonya ũseũvya cooperatives. Ĩĩ. Ikundi nenange. Na kĩla tũkwĩka nĩ, ethĩwa nĩ ikundi twathi twamavundĩsya, namo nĩtũmatũmĩaa makeka ila tũmĩtaa peer to peer learning. Ũkethĩa matonya ũsomethya neighbors na ma friends moo, ũkethĩa ĩ kĩlĩmo nĩkyaendeea na ũmanyĩka mũno. Kĩla kĩngĩ twĩkaa nĩ maũndũ ma kũseũvya syĩndũ syĩtawa farmer field schools. Na farmer field schools nĩ vala tũseũvĩtye masomeaa, vala makomanaa, tũkamasomethya, tũkamavundĩsya kũsoma. Na mavinda maingĩ vaa nĩtwĩkaa syĩndũ syĩtawa demonstrations kana practicals. Ethĩwa nũseũvya wa vũũ, tũkaseũvya ĩmwe namo, tũkamavundĩsya ũndũ maĩle kũseũvya practices syĩ kĩvathũkany'o sya maũndũ ma agroecology, ũkethĩa tweeka ĩmwe. Ĩĩ. Kwoou farmer field skills schools nĩsyo tũendee na ũseũvya. Na already tũseũvĩtye mbingĩ na kwĩsĩla kũsapotiwa nĩ county na other stakeholders ta Pelum Kenya. Nĩtũendee na ũmanya ũndũ ilio syonthe sya Makueni tũtonya kũivikĩa kwĩsĩla ikundinĩ, nĩ kenda wĩthĩe practically, nũndũ andũ aingĩ mabelievĩaa moona. Ĩla tweeka practicals na andũ ana twamasomethya, na moona kĩĩ nĩkĩtonyeka na ĩkĩkĩka na kĩna impact, ĩĩ, nĩw'o mekaa. Kĩla kĩngĩ tũendee na ĩkana na aĩmi nĩ kwĩsĩla kũorganize syĩndũ syĩtawa field days na exchange visits. Makathi makona success ya maũndũ, practices syĩ kĩvathũkany'o sya agroecology, ũndũ andũ angĩ mekĩte. Kũu Makueni kwĩ farmers ala mekĩte mũno nesa vyũ, na aĩmi asu nĩtwĩthaa tũtonya kũorganize syĩndũ ta field days, ta field day ĩla twĩ nayo matukũ 20 mwei ũũ wa katano, vaaya Mbakoni. Mbakoni yĩ Makueni vandũ vetawa Mũtũlanĩ, ĩĩ, ward wa Kehe. Ĩla ĩdriveĩtwe mũno nĩ county, nĩtũtetheesye mũno nũndũ Nĩmo madriveĩte kĩ, pamwe tĩkwatanĩe namo ta stakeholders. Ĩĩ. Pelum Kenya, nayo yĩ on lead, Biovision na the other stakeholders. Nĩ kenda wĩthĩe nĩtwoka twa sensitize aĩmi kĩ. Ĩĩ. Na mona practices ila syĩkĩkĩte kwa mũĩmi ũla twĩla tũtembeleete, na mũĩmi ũsu aka create impact kana aka succeed. O kwa ũkuvĩ nĩwane weta ĩũlũ wa field day ĩsu. Ndĩsĩ kana maũndũ ala maketha mayonanw'a vau nĩ maũndũ ma agroecology me moka. Nĩasya vaketha vayonanw'a syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o ila syĩ na ũsĩano na kĩla twasya agroecology nĩ kĩ holistic. Ĩĩ. Na nĩ practices na technologies, maũjuzi me kĩvathũkany'o ma ũĩmi ũyũ tũweta wa ũĩmi wĩ thayũ. Kĩla kĩngĩ tũketha o tũtetheew'e kaũndĩ on lead, mai sensitize wĩthĩa aĩmi maelewa policy ĩno yĩasya ata. Ĩĩ. Na nĩ kyaũ kĩla aĩmi maĩle kũmanya, maelewe nesa vyũ na practices ila maĩle kwĩka ĩkenda wĩthĩe ma contribute to success ya implementation ya policy ĩno. Asante. Tũimina no tũlilikany'a matukũ nĩ meana ata na tũkethĩwa va. Martin, nenda ũka kwaku. Ngũnjiri nĩwaweta kana nĩmamũnengie implementation plan, proposal. Tenda kana walany'o wa ũndũ mwaĩlĩte ũthũkũmĩthya policy. Ndĩsĩ kana nĩyambĩĩe ũthũkũmĩthw'a na mũvikĩte va o kwa ũkuvĩ nũndũ ndatĩka sitũ siendee na ũthela. Asante, Bwana Robert. Ya, nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na kĩu kĩkwĩtwa implementation framework, ĩla ĩnaseũviw'e, actually, leadĩtwe nĩ the County Government of Makueni, Department ya Agriculture, na partners ala twĩthĩĩtwe twĩthũkũmaa mo. Na ĩngĩ ndĩtonya kũmaweta nĩ mavĩtũkĩte ona 10. Na implementation framework ĩsu tayari nĩyambĩĩisye. Na kĩĩ kĩmwe kyawetwa nĩ Bwana John kya field day nĩ one of the key agendas ila syĩ katika ĩla implementation framework. Aĩmi kĩndũ kya mbee na ene nthĩ ma Makueni na kaunti ila ingĩ ithengeanĩe naitũ itonye kũelewa nĩ kyaũ kĩĩ tũkĩta agroecology, kĩsomo kwa wingĩ vaa mwambĩĩonĩ. Kĩu nĩkyo kĩndũ kĩla twambĩte ũsembany'a nasyo, wĩsĩthĩa aĩmi nĩmatonya kũelewa kĩĩ kĩkwĩtwa agroecology nĩ kyaũ. Na nũndũ ve drivers, ve ndeleva ila itonyethasya ũndũ ũũ kwĩka, ala tũkwĩtha twĩmeta extension service providers, amwe me maofisa maitũ ala nĩthũkũmaa namo kũya nyanjanĩ, nĩmethĩiwe mesĩlĩtwe a vigorous training kana masomo maliku mũno ĩũlũ wa ũndũ ũũ tũwĩtaa agroecology kana kilimo hai. Na vamwe na kũsoma, nĩmatwaĩtwe na makona kwa metho, sii nĩ syĩndũ syĩkũ tũsyĩta agroecological practices, kĩmwe kwa kĩla kĩngĩ. Kwoou, Bwana Robert, kĩla kwa wingĩ twĩthĩiwe twĩ nakyo kwa ĩvinda yĩĩ, nĩ kwenda kũete ũmanyĩthanyo wa kĩĩ nĩ kyaũ kĩkwĩtwa agroecology, nĩ kenda twĩlika deep in terms of now, what do we do on market infrastructures, what do you do with the maũndũ ma restoring biodiversity, nĩ kyaũ kĩĩ tũkĩtha tĩkũna. Kũu kĩsomo kwa wingĩ nĩkĩthĩiwe kĩendee, na ĩndĩ kwĩkĩa mĩsingi, nĩtwĩthĩiwe katika ĩla joint work plan ĩno manie na implementation framework ĩno, nĩ ĩmwe katĩ wa ila documented activities ila kyũtũtonyethya kwalany'a, kwĩkĩa walany'o mũseo, nĩ kenda tũkũne policy ĩno kwa nesa vyũ, na mũĩmi ayĩelewa. Na field days ĩsu nĩ kĩsomo kĩanu vyũ. Tũkĩthokisye kĩla mũndũ kwĩsĩla mũvĩanĩ ũsu wa ũĩmi na ovisi wa gavana. Ĩĩ. Tũthokisye kĩla mũndũ ekwĩw'a ena interest ya kũseũvya lĩu wake vaya mũũndanĩ, kũseũvya thayũ wake, oke ethukĩĩsye ila practices syonthe, nũndũ actually the theme yasya agroecology in action. Meaning, kĩla kĩkwĩthwa kĩkũnwa vau is all about agroecology. Agroecology yo kwĩtha ithũkũma. Kwĩtha ithũkũma. Na twĩtha twĩ kũu ta department twelesye mũno policy ĩno yasya ata. Asanti. Bwana Ngujiri, yeah. John ameongea kuhusu kuleta wakulima pamoja katika groups. Sijui kama Pelum Kenya mnaendeleza hilo la kuleta wakulima pamoja, na kama farmer groups watasaidiana aje ili kuhakikisha kwamba wameingia katika agroecology? Vile ambavyo tunafanya kazi, kwa sababu Pelum Kenya ni mtandao, ni kama umbrella. Tuna mashirika madogo, yale yameform the Pelum Association. Na Kenya tuko 67 kwa sasa, na wao ndio wanafanya na wakulima kwa vikundi. So training yetu tunapatia extension officers wale wa member organizations, alafu sasa huyo extension officer anaweza ku multiply to the farmer groups. Alafu hao farmer groups tuna identify wale tunaita champion farmers, ambao ndio wataweza kufundisha wengine, kwa sababu tumeweza kuona wakulima wanashika sana mafunzo kupitia wakulima wenzao wakiwafunza. So hiyo ndio model ambayo tunatumia ya multiplier, we call it a multiplier effect. So tuna train watu kadhaa, hao watu kadhaa wako na groups kama 30, alafu wale 30 wanaenda kutrain hizo groups. Hizo groups. So hiyo ndio formula tunatumia na ndio tumekuwa tukitumia tangu 2020 hadi wa sasa. Na tunashirikiana kwa ukaribu sana na mashirika yale ambayo ni member organizations na pia partners. Kama hiyo multiplier training ambayo tunaongelea iko under Biovision Africa Trust. Wao ndio wameweza kutufadhili kupitia back donors ndio tuweze kupata hiyo multiplier effect. Na kwa sasa tumetrain more than 24,000 farmers kupitia hiyo program ya tunaita core program. Asante. Yeah. John, twenda ũmanya o kwa ũkuvĩ vyũ, yo agroecology ĩtetheesya ata kũsũvĩa mũthanga witũ kana kũĩkĩĩthya ũnou nĩwasyoka mũthanganĩ na kũĩkĩĩthya kana twĩna lĩu wa kwĩana na kwĩkalany'a na moalyũku ma nzeve kana climate change kwa oyu? Nĩasya agroecology nĩyo twaisye nĩ solution to many problems, mathĩna ala maingĩ twĩ namo. Mũthanga witũ nĩtwaekie wakua vyũ. Nũndũ mavinda maingĩ nĩtwĩthaa aĩmi maitũ mai practice monocropping. Na nĩkyo twasya ĩla biodiversity, that integration nĩkũete kĩla tũkĩtaa kũsũvĩa mũthanga witũ wĩthĩe because of the soil cover na agroforestry, mĩtĩ ũkethĩa nĩkũkwata mũthanga witũ ndũtonya kũkua. We are talking about, nĩtũũneena ĩũlũ wa kwongela organic matter. Nũndũ syĩndũ isu syonthe syooka pamwe, syĩta matũ vau. Na matũ ala mekwĩtĩka vau maendee na ũbuild organic matter nthĩnĩ wa mĩthanga yitũ. Nĩtũendee na kũvundĩsya aĩmi ĩũlũ wa kwĩseũvĩsya vũũ woo, o tondũ twaweta, compost, na ũendee na kwongela ũnou nthĩnĩ wa mũthanganĩ witũ. Makueni, nĩtũendee na ũvundĩsya andũ kĩndũ kĩtawa resilient design. Ĩla nĩ part ya practices ila twĩkaa nthĩnĩ wa agroecology, vala wĩthĩaa nĩtũ walk the water. Walk the water nĩ kũtembea mĩũndanĩ yitũ tũsisye ĩndĩ kĩw'ũ kĩendaa, tũkatũnga kyonthe mũũndanĩ. Kwoou wĩthĩaa mũthanga witũ ndũtonya kũkua. Biodiversity, taasya nĩ ũĩmi wĩ ndũũ na mawĩthyũlũlũko maitũ, na ũteananga mawĩthyũlũlũko maitũ. Tũsamũ twĩ vata mũno, very beneficial insects kana organisms in the soil, nĩsyĩtha syĩ protected nũndũ tũitũmĩa sumu. Na sumu twĩweta maũndũ ta chemicals ila tũtũmĩaa nthĩnĩ wa mũthanga, na ndwĩthĩa nĩsyananga mũthanga witũ. Mũthanga ũsu ndwĩthĩa ethwa nĩ mĩtutu yĩ thayũ nĩtonya kũkw'a, na ndwĩthĩa mũthanga witũ ndũtonya kwĩtha wĩ thayũ ĩngĩ. Kwoou we are totally tũendee na reduce use of very harmful chemicals kana sumu nthĩnĩ wa mũthanganĩ witũ. Na mũthanga ũsu wĩthĩa nũtonya ũtũnenga ũsyao vandũ ve ĩvinda ĩasa nũndũ wĩ thayũ, number one. Number two, nĩtũendee na ongela kĩla tũkĩta ũnou kana organic matter. Number three, ĩ diversity ĩla tĩ create vu nĩ kũ create ka micro environment. Nũndũ mavinda maingĩ wĩthĩaa vau nĩvathithĩanĩa na mũthanga witũ ndũtonya ũkwata kĩw'ũ vandũ ve ĩvinda ĩasa. Kwoou tũendee na ũ create environments kana areas ila tũũthũkũma mĩũndanĩ yitũ, ila itonya kwĩtha itonya kũ sustain production for a long time. Nũndũ mavinda maingĩ mĩthanga yitũ nĩkwasya kĩw'ũ, mĩthanga yitũ nĩkwasya ũnou, mĩthanga yitũ nĩkwatanie nũndũ wa kũtũmĩa nzĩa ila itaĩlĩte sya ũĩmi. Asante. Kwoou ndwĩsa ĩthĩa nĩtonya support production. Na ũĩmi ũũ nĩw'o solution ya kũete production na food security for a long time. Asante. Tũtialile ndatĩka 3, Martin, o kwa ũkuvĩ vyũ. Ve kyaũ kĩla mũsyaĩtye vyũ mũĩmi wa Makueni eke nthĩnĩ wa policy? Asante Robert nũndũ wa ĩkũlyo yĩu. Ithyĩ kwĩanana na ũndũ twĩthĩĩtwe twĩvundĩsya aĩmi kwĩsĩla ala partners angĩ twĩ namo, nĩtũkwenda mũĩmi ethe e partaker kana e mũhusika katika ũndũ ũũ. Kĩndũ kya mbee, mĩũnda mingĩ Makueni nĩ ya mwene nthĩ, nĩ ya mũĩmi. Na ĩla tũkwĩtha twĩkũlya isio ila tũkwenda ũkũnĩa syĩndũ ii tũkwĩtha twĩsyĩta agroecology villages, ila tũkwĩtha twĩ create kũya nũndũ wa kũsomethya aĩmi. Aĩmi aa nĩmo tũkwĩtha twĩneena namo matũnenge mĩũnda ĩno. Aĩmi aa nĩmo tũkwĩtha twĩneena namo maseũvye ila ikundi tũweta nĩ kenda ĩse ĩthĩa ikundi isu nĩsyatũmĩka kũ resource mobilize, wĩse ĩthĩa nĩtwakwata ũndũ tũtonya ũkũna. Tũkwĩtha twĩweta syĩndũ mbingĩ ta village saving associations, methe matonya kwĩsovesya mbesa ithiũkane vala maĩ. Kĩla kĩngĩ ndonya ũweta nĩ aĩmi maitũ methe metĩkĩlĩte kĩla kyonthe mekwĩtha maivundĩw'a nĩ extension officers maitũ na partners ala monthe me in the field, Biovision Africa, Pelum Kenya and ala associate ma Pelum Kenya mekũya on the ground. Aĩmi methĩwe matonya kwĩw'a wĩto ũyũ na maitonya kwĩka kĩla mekwĩtha maitavw'a kya agroecology. Systems syĩ in place, Bwana Robert. Systems syĩ in place. We have political goodwill in Makueni County in terms of enabling environment. We have the MOUs that we have signed with our partners ala mekwĩtha ma implement kĩndũ kĩ vaa Makueni kĩkĩtwa agroecology. Na funding, ona ĩ policy nĩwetete kana nĩtũkwĩtha through the Department of Agriculture tũi allocate 10% ya budget yitũ ĩla yĩ kwa Department ya Agriculture yĩende ũndũnĩ ũũ kwĩtwa agroecology. Asante. Kwoou twĩtha tũyenda more money in agriculture nĩ kana tu implement this policy nesa. Maũndũ mevo maingĩ maweta masaa, nĩmo matevo. Nĩmo matevo, asante. Asante. Ngunjiri, nataka kumalizia na wewe. Pengine kuna zile challenges wakulima wanaweza patana nazo katika kuimplement agroecology. Sijui challenges ni gani na wanaweza kuepukana nazo kivipi? Challenges, agroekolojia ina kazi ngumu. Na kama hautaweza kujitolea, itakuwa ngumu wewe ku practice agroekolojia. Kwa sababu ni vitu ambavyo lazima ufanye. Kuna ratiba ambayo utafanya, sio kuchukua tu dawa kwa agrovet na kuweka kwa mchanga wako ama kupiga wadudu. So kuna ule ratiba wa mambo ambayo utafanya. Ya pili ni access kwa hawa wakulima. Hatuwezi kufikia kila mkulima kwa sababu tunafikia wale wakulima ambao wameshirikiana kama vikundi, ambao wanafanya kazi na mashirika yale ambayo tunafanya kazi nao under Pelum Kenya. Kingine, najua soko pia imekuwa ngumu kuweza kuenea kwa masoko yale ya kisasa, kwa sababu kudifferentiate between chakula cha kimekuzwa kiagroekolojia na kile conventional, alafu tunapeleka kwa ile soko tu ya kawaida, mkulima ataona ni kama amechezwa, kwa sababu bei ya huyu mkulima mwingine inaweza kuwa chini kwa sababu hajatumia nguvu nyingi, lakini sisi kama wenye wame practice agroekolojia tunafikiri sasa lazima bei yetu iwe juu. Lakini solution ya hiyo ni kuwa tutatenga na kupitia serikali ya county watutengee sehemu inayojulikana ni ya wakulima wa agroekolojia. Mahali wewe kama mlaji wa agroekolojia, ama utachagua, unataka kukula chakula kizuri ama, so utaenda mahali fulani. Alafu inakuwa kwa manufaa ya ule mkulima. Ndio. Asante. Tunataka kumalizia, twenda ũminũkĩlya mwĩthukĩĩsya, twĩtha tũikwata vilingi wa maũvoo ĩtina wa ndatĩka ũmwe ũkĩte. John, twenda ũminũkĩlĩlya, tũlilikane kyathĩ kĩĩ kĩkethĩwa va na ndeto syaku sya mũthya nthĩnĩ wa kuimplement agroecology kũũya mĩũndanĩ kwitũ. Kwa ũkuvĩ vyũ. Asante sana, Robert. Nĩasya twĩna field day ĩla twĩ nayo Mbakoni. Mbakoni nĩtwavika Mũumandũ, vau nthĩ ve kasoko ketawa Mũuanĩ, tumĩte ngalĩkonĩ ya Masakũ, tumĩte ngalĩkonĩ ya Makueni, Peni Kĩlovo kwambata vulu, nĩvo vetawa Makamũuanĩ, kũlikĩla vau around 10 kilometers. Nĩ vandũ vetawa Mbakoni, na kyathĩ kyu kethĩwa matukũ 20 mwei ũũ wa katano, nĩ mũthenyanĩ wa Wakatatũ, na nĩ field day nene ĩla ĩetete andũ vamwe, kaũndĩ tũtetheesye mũno vyũ, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwa sensitize aĩmi mamanye agroecology nĩ kyaũ, tĩsome maũndũ ala mũĩmi ũsu wĩkĩte, practices kana actions ila wĩkĩte, na akona impact. Ona syĩndũ ila sitũ sya kĩthĩo iketha twĩ vo twone nĩ syĩndũ syĩva sya kĩthĩo twaĩle ĩtha tũitũmĩa, na ũndũ syĩuawa, Na aĩmi mena maũndũ maingĩ, na tĩkomana na stakeholders me kĩvathũkany'o. Ala ve ndĩvi sya kũlika? Vai ndĩvi sya kũlika. Aĩmi nĩtũmathoketye mana, moke ta ikundi, moke ta individually, moke mũndũ na mũnyanyae. Masukulu nĩmo maĩlĩte ũka ala menda ũka? Masukulu ala menda kũka, already ona ve ala yu already maconfirmĩte na ĩte open mwanya ũsu, ala angĩ menda kũka, wĩthĩe nĩmaconfirm moke. Kwoou nĩ mana, vai kĩndũ mekũĩva. Na kĩla tũtonya ũthuthya aĩmi maitũ, nĩ tĩ practice agroecology, nũndũ noyo nzĩa ĩtonya kũtũ assure safe food, nĩyo nzĩa ĩtonya kũtũ assure better incomes. Nũndũ ngalama yĩtha yĩ nthĩ. Ĩĩ, masaa maitũ mathela. Martin, ndeto sya mũthya, ũtonya kwatha mwene nthĩ wa Makueni nĩ ata silikalĩ ĩkwĩka kũĩkĩĩthya kana nĩmakumbatĩlya ũĩmi wa agroecology? Kwa ũkuvĩ. Asante, Bwana Robert. Na ndenamba kũthi vau, eka namba ũthosya mwene nthĩ w'onthe wa Kenya, na wa Makueni in particular, katika kyathĩ kĩu kya Field Day, ta serikali nĩtũkĩkwete nesa. Kwoou mwĩmi wa Makueni na kaunti ila ingĩ inembĩte Makueni, Machakos, Kitui, Kajiado, Taita Taveta, na kũle kwingine, ala mũtonya ũvika, vikai tũsome ĩmwe ũndũnĩ ũũ. Nĩtwatavw'a nĩ matukũ 20 mwei wa katano 2026, na nĩ mũthenya wa katatũ. Kwoou, tũkei kwa wingĩ, nĩtũkwĩthĩwa twĩ vu, aeni ma ndaĩa kuma serikali witũ wa Makueni makethĩwa vu kwa wingĩ, matongoew'e nĩ ovisi wa gavana na waziri witũ wa ũĩmi. Kwoou, nendaa kwosa ĩvuso wĩtha nĩ mavĩtyo mũno kũlea ũthokany'a kyathĩnĩ kĩu, nĩ kĩnene, kĩna stake nene mũno ya serikali department-inĩ ya agriculture. Na ila department ingĩ tũthoketye ya health, ya environment, ya water, and all the rest, administration, devolution, inyonthe tũmũkũlya twĩthĩane ivaya. Ona nĩtũthoketye tũkathokya ovisi wa budgeting na economic planning nũndũ wa maũndũ aa ma mbesa. Kwoou, Makueni twĩ ready, serikali ya Makueni wĩ ready kwĩsĩla department-inĩ ĩsu ya ũĩmi, kũhakikisha ithy'onthe nĩtwakumbatĩa ũndũ ũũ wa Kilimo Hai, na kwoou aĩmi na ene nthĩ tũtetheesyei ũndũnĩ ũũ tũkwokĩlye ũĩmi ũũ wa agroecology. Na partners onthe, asanteni sana kwa kazi nzuri yenye mmefanya Makueni. Thank you. Thank you. Ngujiri, maneno yako ya mwisho kwa mkulima kuhusu agroekolojia. Agroekolojia ni kitu kinawezekana. Na ni mtu ajitolee, uweze kuona manufaa. Kwanza kwako nyumbani, alafu sasa yale masalio unaweza kupeleka nao kwa soko. Ningependa kuhimiza wakulima waweze kututembelea kwa field yetu, waweze kusoma na waweze kujionea. Kwa, unajua, seeing is believing, eh? Vile tunasema kwa kimombo. So, tunawakaribisha sana. Kwa hivyo pia nyinyi mtakuwa pale kwa field day? Yes, we are part of the organizing committee. Asante. Pamoja na county. Asante. Yeah, asante. Thank you. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya nĩweew'a ũthũkũmi wa kaunti ya Makueni vala implementation ya agroecology policy ĩvikĩte, na nĩwathokw'a field day, vika kĩe nĩ kana wĩthĩe nĩweeyonea ũĩmi ũũ, nĩ kana wone kana nĩ ũĩmi ũtonyekana. Na ĩndĩ twĩnavikĩa kwosa makũlyo maku kana mawoni maku, na ethĩwa wĩ na ĩkũlyo, no ũtũme ũtũmani mũkuvĩ kana ũkakũna simũ kwĩsĩla 0715422460. 0715422460. Na ĩndĩ ataalamu kuma Biovision Africa Trust meĩthĩwa mayosa ĩkũlyo yaku na kũvikĩa ũkũnĩa simũ na kũũsũngĩa. Ĩngĩ no ũtũme ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915, na nĩtwĩthĩwa tũimanengelelya ĩkũlyo yaku. Twĩ nake John Mũtĩsya kuma Biovision Africa Trust, Martin Mũnyao kuma kaunti ya Makueni, na Ngujiri Kioro kuma Pelum Kenya, we ũngamĩe Lower Eastern na isio imwe sya Coast kana kĩsũanĩ. Na ĩndĩ mũvea twĩthĩane wa katatũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ ta kĩĩ, kĩla kĩtawa kwaku nĩ Biovision Africa Trust. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte twĩkwata vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi FM, twĩĩtya ũekeo nũndũ wa kwĩthĩwa taselesya maũvoo. Tinda nesa.